Nyali Batak. Nyanyi lirik Batak. Di rumah aja. Mulu soboy bejong jong sima jojak mi. Mulu soboy behu haul hogomos. Mulu soboy beju au dohoto. Hubuan dohoto di ape aula. Saleleng dileleng na huingot do pada kitu ho. Boy do tabolu sude salelek ho dingoluki. Huulado sude aha pena masa holo kitu ho bereng matuau hudonga di ho hasiaku saleleng na. Mulu haduan di hatuauni. Mulu haduan mau melakami. Marjaji au taguha. Oh sangon pandagu meditikin aujui. Saleleng nileleng na huingoto pada kitu ho. Boido tabolu sude salelek ho dilambuki. Uulado sude aha pena masa holo kitu ho bereng matuau udonga di ho hasiaku saleleng da. Mulu haduan mau melakami. Marjaji au taguha. Oh sangon pandagu meditikin aujui. Saleleng nileleng na huingoto pada kitu ho. Boido tabolu sude salelek ho dilambuki. Uulado sude aha pena masa holo kitu ho bereng matuau udonga di ho hasiaku saleleng da. Yuk, kita tungguin Nyali Batak di rumah aja ala kamu. Daftar lewat WA di 0811 6219 924. Kita tunggu ya. 92.4 Del FM. Don't wait, call now. Connecting you to Toba.